Һугыш һәм тыл ветерандары өсөн сағау концерт һәм бүләктәр. Башҡаланың һугыш ветерандары госпиталендә лә еңеү байрамы уңайынан патриотик йырҙар яңғыраны. Гармон көйҙәре оҙатыуындағы ҡотлауҙар менән учреждение хеҙмәткәрҙәре, табиптар һәм шәфҡәт туташтары ветерандар палаталарын урап сыҡты. Байрам балалар коллективтары сығышы менән тамамланды. Һугыш ветерандары госпиталендә Бөйөк Ватан һуғышының тере шаһиттары бармаҡ менән генә һынарлыҡ ҡалған. Бында Ленинград ҡамауын кисереүсе һуғыш балалары ла бар. Медицина хеҙмәткәрҙәре уларға сифатлы медицина һәм көн күреш ярҙамы күрһәтә. Учреждение Бөйөк Ватан һуғышы башынан аҙағына тиклем яралыларҙы ҡабул итә. Голод самый страшный. И травы собирали, и лебеду собирали. И в очередь за хлебом стояли ночами по карточкам. Самый большой праздник в жизни всего государства, не только моего и моей жизни. 9 мая. Ел һайын 9 май үткәрәбез безнең ветеранлар өсөн концертлар, мероприятиялар, без уларны матур итеп карайбыз, яратабыз. Улар безгә күп тарихлар һөйләй, нимә үткәндәр, ниндәй куркыныс вакытлар булды.